Бүлү федеральный трасса 716 7900 километрінің орын бітерділер білген светофор турары рөлі барар. Мұсол ғорнай лұғын кенен бір жығыстағынан нағар трасса тұғыр 504-дің екі оға өрінер орта сколаты бар. Өрінәчілер сколаға кәлелергер бараларығар әлбақмасыны ғырлақ трассаны турулырғар знақыры бар әбіт болығына білген манна светофор турарылына. Светофор турарылына мен болығына сколы бар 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 светофорының нәрі турарылына. Кыл эң турар булаамасыналар. Тохтаргар торохпун хэп антын аткёх булаана торох тах. Атан кихи кихи негер булаана аткёх турар булаана торохпун хэп.